Le silence frappe Sarah dès qu'elle franchit le seuil. L'air est froid, presque vivant, chaque pas résonne, comme si la maison retenait son souffle. Elle murmure. « Yégué, pourquoi ai-je fait ça ?» Yo, sa voix se perd dans l'écho humide. L'odeur de poussière et de métal ancien flotte. Une goutte tombe d'un plafond fendu, puis une autre. La lumière vacille, dessinant des ombres mouvantes sur les murs. Le plancher craque sous son poids, comme s'il protestait contre son retour. Un frisson parcourt sa peau. Elle pose sa main sur la vieille rampe, sentant la surface glaciale vibrer légèrement. Quelque chose la regarde. Elle le sent, sans pouvoir le nommer. Le couloir devant elle s'étire, avalé par l'obscurité. Puis un murmure, lointain, mais distinct, Shoba, « Tu n'aurais pas dû venir ici. » Son cœur s'arrête une seconde. Le son ne venait pas d'en haut, il venait de derrière elle. Sarah avance lentement, le cœur battant. Chaque pas semble plus lourd que le précédent. La lumière de sa lampe vacille, dessinant des ombres fuyantes. L'air devient plus froid, plus dense. Elle chuchote. « Awa, maman. Est-ce toi ?» Seule la maison lui répond par un grincement sourd. Les souvenirs reviennent, flous, brûlant des rires d'enfants, une voix douce, puis un cri. Elle secoue la tête, essayant de chasser les images. Un courant d'air glacial lui caresse la nuque. Quelque chose effleure sa main. Elle se fige, personne. Seulement le vide et l'odeur de bois pourri. Elle recule d'un pas, le plancher gémit. Son souffle devient visible. La peur grandit, lente et oppressante. Si ce n'est pas un souvenir, alors quoi l'appelle? Le plancher craque derrière elle, trop proche. Sarah se retourne d'un mouvement brusque, sa lampe tremble. Rien, mais le bruit persiste, comme des pas qui l'imitent. Yégué qui est là. Yo, sa voix se brise. Un souffle traverse le couloir. Une ombre passe devant la porte entr'ouverte, furtive. Le cœur de Sarah explose dans sa poitrine. Elle veut fuir, mais ses jambes refusent. La lampe s'éteint un instant, plongeant la pièce dans le noir total. Quand la lumière revient, la porte est grande ouverte. Le froid s'engouffre, la respiration devient bruyante. Elle n'ose plus bouger. Ce n'est pas un rêve. Quelque chose la suit. Dans le salon, le temps semble arrêté. Les meubles sont couverts de draps jaunis, comme des fantômes endormis. Sarah avance, frôlant les tissus. La poussière danse dans la lumière. Elle aperçoit une photo tombée au sol, elle et sa mère, souriantes. Un instant de chaleur, aussitôt brisé par un bruit de verre. Une fenêtre se ferme brutalement. Le cadre photo tombe, se brise. Elle murmure. « Oh, non. Oh. » Son reflet dans le verre fissuré sourit. Pas elle. L'autre. Son souffle se bloque. Ses yeux se remplissent de larmes. Elle recule. Le rire d'une femme résonne, déformé, familier. Puis le silence. La nuit s'épaissit. Sarah retourne dans le couloir. Les murs semblent plus proches. Elle sent la maison respirer. Des voix chuchotent, lointaines. Un mot revient sans cesse, Egberes. Yo, elle serre la lampe contre elle. Ses doigts tremblent. Une porte s'ouvre lentement d'elle-même, grinçant comme un cri. L'ombre à l'intérieur semble bouger, onduler. Sarah ferme les yeux, tente de prier, mais aucun son ne sort. Le froid devient douloureux. Derrière la porte, un souffle presque humain. Puis, un rire étouffé. Elle fait un pas en avant. Le sol craque et le rire cesse, net. Un fracas éclate à l'étage. Sarah court, la lampe tremblante dans sa main. Le plancher hurle sous ses pas. L'air est saturé d'un bourdonnement grave, presque vivant.
Yoga, montre-toi! Yo, crie-t-elle, sa voix fendue par la panique. Une porte claque violemment, la lumière s'éteint. Son souffle s'accélère. Chaque battement de cœur résonne comme un tambour. Elle distingue une silhouette, fugitive, au bout du couloir. L'instinct la pousse à suivre. L'ombre fuit, rapide, glissant comme une fumée. Elle trébuche sur un tapis, se relève, haletant. Dans le silence qui suit, un rire sec brise l'air. Ce n'est pas humain. Quelque chose l'appelle par son prénom. Elle comprend la maison ne veut plus la laisser partir. Essoufflée, Sarah s'abrite dans une petite chambre. Le vent siffle à travers une fenêtre brisée. Elle ferme la porte, s'adosse contre le mur. Le silence revient, presque doux. Ses mains tremblent. Elle murmure. « Hugo, calme-toi. Respire. » Yo, une larme glisse sur sa joue. Sur le bureau, un vieux jouet repose un ours manquant un œil. Elle le prend, le serre contre elle. Une odeur familière monte, celle de son enfance. Un instant, elle croit entendre la voix de sa mère. Yoga, ne regarde pas derrière toi. Yo, Sarah se fige. Le jouet tombe. Un souffle froid passe dans la pièce. Le calme se brise. Était-ce un avertissement? Un murmure s'élève, bas, presque intime. Les murs vibrent. La voix s'insinue dans son esprit. Yoga, tu ne peux pas fuir. Yo, Sarah recule, la lampe vacille. L'esprit prend forme, une ombre au contour mouvant, sans visage. La température chute brusquement. Yoga, que veux-tu? Yo! Hurle-t-elle. La voix répond, douce et cruelle, obéis, ce que tu caches. Yo, les fenêtres claquent. Les rideaux s'enflent comme sous un souffle invisible. Le plancher se soulève légèrement, respirant. L'obscurité semble l'avaler. Son cœur cogne si fort qu'elle n'entend plus que ça. L'entité s'avance, sans bruit. Une main noire se tend. Puis tout s'arrête. Le silence retombe. Lourd, total. La porte s'ouvre lentement. Un homme apparaît dans l'ombre. Luc, son regard grave. « Yoga, tu ne devrais pas être ici, Yo, dit-il calmement. Sarah chancelle. Yoga, vous me suivez? Yo, il hoche la tête. Auguste, je connais cette maison. Elle ment, elle piège. Yo, sa voix est rauque, chargée de souvenirs. Il s'approche du feu de cheminée éteint, trace un symbole dans la poussière. Yoga, ta mère savait. Elle a essayé de la contenir. Yo, Sarah secoue la tête, refusant. Luc ajoute EOB, ce n'est pas un fantôme. C'est une faim. Elle se nourrit de toi. Yo, son ton devient presque tendre et Yoga si tu restes. Elle prendra ton âme. Yo, un silence tendu s'installe. Sarah murmure, Yoga, et si c'était déjà fait? Yo, la pluie commence à battre contre les vitres. Sarah fixe Luc. La peur laisse place à une étrange détermination. Yoga, je dois savoir. Yo, il la retient par le bras. Yoga, tu n'as aucune idée de ce qu'elle peut faire. Yo, elle se libère d'un geste brusque. Ses yeux brillent d'un mélange de larmes et de colère. Yoba, alors je l'affronterai. Yoba, alors je l'affronterai. Yo, elle allume la lampe, traverse le couloir. Chaque ombre semble la suivre. Derrière elle, Luc murmure une prière oubliée. La lumière vacille, le tonnerre gronde. Sarah descend l'escalier, le pas décidé. Une porte au fond s'ouvre d'elle-même comme si elle l'attendait. Elle hésite, puis avance. La peur devient arme. Le calme revient après la tempête. Sarah et Luc s'abritent dans une pièce éclairée par la lueur tremblante d'une lampe à huile. La pluie bat toujours dehors, mais ici tout semble figé. Luc dit doucement. « Olga, elle te laisse respirer, pour te briser après. Oh,
Sarah esquisse un sourire nerveux. Yoga, vous croyez vraiment à ça? Yo, il détourne le regard, évitant ses yeux. Le silence s'étire, pesant. Une ombre passe derrière la porte, furtive. Sarah sursaute. Luc ne bouge pas. Elle remarque ses mains couvertes de poussière, comme s'il avait fouillé quelque chose. Il murmure. Yoga, ce n'est rien. Yo, mais son ton trahit un mensonge. Une sensation la traverse, froide et familière. Quelque chose ne va pas. Elle le sent. La lampe grésille. Sarah et Luc parlent à voix basse, leurs mots se perdant dans le vent. Yoga, vous avez connu ma mère, n'est-ce pas? Yo, demande-t-elle. Luc hésite, puis répond. Yoga, elle m'a fait promettre de te protéger. Yo, ses yeux brillent d'une tristesse sincère. Elle s'approche, le remercie d'un ton fragile. Il lui tend un médaillon ancien. Uaugel, elle le portait avant qu'elle entende la voix. Yo, Sarah serre l'objet contre elle émue. Un instant, tout semble vrai humain. Pourtant, une fissure traverse ce moment. Luc détourne encore les yeux, nerveux. Pourquoi en mentirait-il? Yo, pense-t-elle. La lampe s'éteint brusquement. Le noir avale tout, le médaillon brûle dans sa main. Le matin gris filtre à travers les rideaux déchirés. Sarah observe le médaillon. À l'intérieur, une photo d'elle enfant, avec Luc derrière, plus jeune. Un frisson la parcourt. « Ogué, pourquoi êtes-vous sur cette photo ?»« demande-t-elle. Luc reste immobile, sa mâchoire se crispe. « Yoga, ta mère ne t'a jamais dit la vérité. » Yo, le sol craque sous leurs pas. Il continue, la voix tremblante. Aïgaï, elle m'a supplié de t'éloigner. Elle savait que tu la verrais un jour. Yo, Sarah secoue la tête. Yo, vous mentez. Yo, ses yeux cherchent une issue. Mais tout tourne. L'air devient lourd. Luc murmure et Yoga, ce n'est pas moi qu'elle craignait. Yo, elle recule. Le médaillon tombe au sol, résonnant comme un coup de glas. Tout se brise en un instant. Sarah recule, mais Luc avance, les yeux pleins de désespoir. « Yoga, je voulais t'aider, mais elle me parle encore. » Yo, crie-t-il. La pièce tremble, les murs vibrent. Des voix chuchotent autour d'eux, des échos de colère. Sarah hurle. Yoga, vous lui avez ouvert la voie. Yo, Luc tombe à genoux, se tenant la tête. Une ombre s'élève derrière lui, immense. L'esprit surgit, sa silhouette engloutit la lumière. Luc lève les yeux, des larmes coulant sur son visage. Yo, Béa, pardonne-moi. Yo, puis la main noire s'abat. Et la lampe explose. Sarah crie son nom, mais tout disparaît dans un éclair de verre et de vent. Le silence, encore une fois, la poussière retombe lentement. Sarah reste figée, le cœur serré. Le corps de Luc gît au sol, vide, comme vidé de toute vie. Autour, les murs respirent encore. Elle comprend maintenant, il n'était qu'un instrument. L'esprit avait tout orchestré. Ses mains tremblent. Elle murmure. « Yoga, tu voulais me ramener ici. » Depuis le début, Yo, une larme tombe sur le médaillon brisé. Le feu de la lampe éteinte fume encore. Dans ce silence étrange, une nouvelle force grandit en elle. La peur recule, remplacée par une colère froide. « Oguet, tu ne me prendras pas, dit-elle, sa voix ferme. Puis elle tourne les talons, prête à descendre plus bas. L'heure de vérité approche. Le silence retombe comme une couverture froide. Sarah s'assoit près du corps sans vie de Luc. La lampe renversée projette une faible lueur vacillante. Son souffle est court, saccadé. L'air sent le fer et la cendre. Elle murmure « Oh, pourquoi ?» Les mots se perdent.
Son esprit tente de recoller les morceaux, les voix, les symboles, le layon. Tout converge vers une seule chose. Sa mère. Le souvenir de son sourire revient, accompagné d'un cri. Les murs semblent écouter. Une planche craque. Derrière la cheminée, un papier dépasse. Elle s'en approche, le tire, c'est un fragment de journal. Dessus, une phrase à moitié effacée. L'esprit se nourrit de la peur et de la culpabilité transmise. Son sang se glace. Le papier tremble entre ses doigts. L'écriture est celle de sa mère. Une odeur de lavande et de poussière flotte, souvenir du passé. Sa vision se trouble, la pièce change. Elle est enfant, assise à la table. Sa mère écrit dans ce même cahier. La voix douce revient tout bas, ne laisse jamais la peur t'envahir. Yo, le souvenir se fissure, devient cauchemar, la même voix, déformée, crie maintenant « Yogeku !» Yo Sarah revient à elle, haletant. Le feu s'allume seul dans la cheminée, éclairant la page entière, un dessin d'un cercle brisé, symbole de l'entité. En bas, une dernière phrase, elle la portera après moi. Sarah comprend, elle n'était pas la proie, mais l'héritière. Le vent souffle dans la cheminée. Sarah lève les yeux vers le miroir fissuré. Le reflet ne bouge pas en même temps qu'elle. Sa gorge se serre. Yuga, montre-toi. Yo, le verre se trouble, puis l'image de sa mère apparaît. Pas vivante, pas morte. Yoga, tu savais. Yo, dit Sarah à la voix tremblante. La figure répond, son ton doux mais distant. Arbeil loin, pour te protéger. Yo, le silence pèse entre elles. Sarah avance une main vers le miroir. La surface ondule. Une larme glisse. Ok maintenant? Oh, demande-t-elle. L'image se penche, chuchote Tora. Tu es le lien. Yo, le verre éclate, projetant 1000 éclats autour d'elle. L'écho de sa mère s'éteint avec la flamme. Une voix surgit derrière elle, grave, ancienne l'esprit. Yoge, ta mère a menti. Ce n'est pas moi qui t'ai cherché. C'est toi qui m'as réveillé. Yo, l'air vibre, les murs respirent. Sarah se retourne. La silhouette noire s'étire dans la lumière. Yoga, je n'ai rien voulu. Yo, crie-t-elle. L'entité rit. Un son creux. Yoga, chaque larme, chaque peur m'a nourri. Tu es mon œuvre. Yo, le sol tremble. Des souvenirs déferlent sa fuite enfantine. La mort de sa mère, la maison vide, tout était lié. Yoga, tu crois combattre un monstre, mais tu n'as fait que nourrir ta propre ombre. Yo, Sarah recule, incapable de nier. La vérité la déchire, le mal est en elle. La tempête dehors s'apaise. Dans la maison, tout devient clair. Sarah ferme les yeux, entend son propre cœur. Yoga, alors c'était moi depuis le début. Yo, une paix étrange s'installe, douloureuse mais lucide. Elle respire lentement. La peur s'effrite, remplacée par une certitude, elle doit affronter ce qu'elle porte. Elle ramasse le médaillon brisé et le place contre sa poitrine. Une lumière douce en échappe, éclairant son visage. L'esprit recule comme brûlé. Yoga, je ne fuis plus, Yo, dit-elle. Les flammes autour s'éteignent. Le silence devient promesse. Sarah regarde vers l'escalier descendant au sous-sol. Elle sait où aller. La fin approche, mais cette fois, c'est elle qui la guidera. Le couloir descend dans une obscurité totale. L'air vibre, chargé d'électricité. Sarah avance lentement. Chaque pas résonne comme un battement de cœur. La lampe faiblit. Sa lumière danse sur les murs humides. Un souffle glacial serpente derrière elle. Elle retient son souffle, écoute. Rien. Puis un craquement juste devant. « Yoga, montre-toi !» Yo, crie-t-elle, sa voix tremblante. Une silhouette bouge, fluide, comme une ombre vivante. L'odeur de terre brûlée envahit l'air. Les murs suintent. La peur devient palpable. Son cœur s'emballe. Elle serre le médaillon contre elle. La lumière s'intensifie. Le sol gronde. Le silence s'étire.
La seconde avant la tempête, l'esprit apparaît, immense, changeant, sa voix résonne dans la pierre. Yoga, tu crois m'affronter, mais je suis toi. Yosara recule, les yeux écarquillés. Dieu, toi, tu n'es qu'un reste. Yeux, elle s'élance, brandissant la lumière du médaillon. Le faisceau frappe l'ombre, la fait hurler, des éclairs de visage s'y forment. Sa mère, lui, qu'elle m'aime. L'esprit gronde, Yoba, sans moi. Tu n'es rien. Yo, elle riposte, Yoga sans moi. Tu meurs. Yo, le sol se fissure. La pièce tremble. Le feu jaillit du sol. Le froid m'agite. Chaque souffle devient une lutte. Ils se font face. Miroir contre miroir. Le combat commence, brutal et sacré. La bataille ravage la salle. Le médaillon pulse, fissuré. Sarah tombe à genoux. L'esprit hurle, sa forme se déforme. Une silhouette apparaît derrière elle. Élise, le visage translucide. Ogué ne lutte pas seul, oh, murmure la voix. Sarah pleure. Yoga maman. Yo, l'apparition pose une main lumineuse sur son épaule. L'énergie se propage, calme et brûlante. Ogué, pardonne-toi. C'est ainsi qu'il meurt. Yo, l'esprit crie, se tord. La lumière s'élève, pure, aveuglante. Élise sourit, puis se dissout lentement. Sarah tend la main, trop tard. Le silence revient, lourd, son cœur se brise, mais la peur diminue. Elle comprend le prix du courage, c'est la perte. L'esprit rugit, son corps d'ombre vacillant. Sarah se lève lentement, le visage marqué de larmes et de cendres. Yaga, tu n'as plus rien à prendre. Yoa, l'entité gronde, cherchant à se reformer. Elle avance, chaque pas résonnant comme un tambour. Autour d'eux, le feu s'apaise. La pluie commence à tomber du plafond fissuré. Yoga, tu m'as nourri toute ta vie. Yoa, crie la voix. Sarah lève le médaillon brisé. Yoga, alors meurs de ma paix. Yo, une lumière éclate, violente, traverse tout. Ombre et chair se confondent, puis disparaissent. Le vent hurle, les flammes s'éteignent. Le calme revient, total. La maison soupire, comme si elle vivait encore. La lumière se dissipe lentement. La maison est silencieuse. Sarah avance dans les décombres, la peau couverte de suie, le souffle court. Le médaillon s'est éteint, froid. Elle s'arrête devant la porte d'entrée ouverte, la pluie fine tombant sur son visage. L'air sent la terre, neuf et ancien à la fois. Elle ferme les yeux, écoute plus de voix, plus d'ombre. Seulement son cœur. « Ego, c'est fini !» murmure-t-elle. Un rayon de soleil perce les nuages. Elle sourit faiblement. Dans la flaque à ses pieds, son reflet la regarde et sourit aussi. Mais ce n'est pas le même sourire. Un frisson. Un début d'autre chose, le silence recouvre tout. L'air est chargé d'une odeur de pluie et de cendres. Sarah marche lentement à travers les débris, ses pas écrasant le verre et la poussière. Le soleil perce enfin, fragile. La maison semble respirer une dernière fois. Le bois craque comme un soupir. Son regard se pose sur le médaillon brisé, gisant au sol. Elle s'accroupit, le touche du bout des doigts. Le métal est froid. Une larme tombe dessus. Autour, tout est calme, presque paisible. Elle ferme les yeux, inspire profondément. Ce qu'elle a perdu dépasse ce qu'elle a sauvé. Le silence devient vérité.
Rien ne sera plus comme avant. Sarah s'assoit sur les marches effondrées, le vent s'est calmé. Son esprit vagabonde entre présent et souvenir. Elle revoit Luc, le regard lourd de secret, Élise, lui souriant avant de disparaître. Ou tout cela pour comprendre ce que j'étais déjà. Murmure-t-elle. Le vent soulève une mèche de ses cheveux. Un oiseau passe, libre. Oh. Elle ferme les yeux, revoit l'enfant qu'elle était cachée derrière la porte pendant les cris de sa mère. Le bruit revient, bref, puis s'efface. Une paix étrange l'enveloppe. Elles se parlent tout bas, et peut-être que la peur n'était qu'un miroir. Le monde continue, mais autrement. Et elle aussi. Un mouvement à travers la brume attire son regard. Une silhouette approche lentement. C'est Luc, ou son souvenir, debout au seuil du jardin. Il sourit, calme, presque apaisé. Sarah se lève, le cœur serré. « Olga, vous avez réussi, dit-il doucement. Sa voix résonne comme un écho lointain. Elle avance d'un pas, hésite. « Yoga, vous êtes réel ?» Il répond. « Yogo, ce qui compte, c'est ce que tu es devenu. » Un souffle passe, et la silhouette se dissout comme de la fumée. Sarah reste là, seule, mais plus légère. Le vent murmure dans les arbres. Elle chuchote. « Ah ouais, merci. » Le temps reprend sa marche. Près de la cheminée effondrée, Sarah découvre un carnet presque intact. Elle l'ouvre, reconnaît l'écriture de Luc, des mots simples. La lumière ne détruit pas l'ombre. Elle lui donne une forme. Elle sourit doucement. Ses phrases résonnent comme une prière. Elle s'assoit, tourne les pages. Entre les lignes, un petit dessin, un cercle réparé, complet. Ses doigts le caressent avec tendresse. Une larme glisse, mais c'est une larme douce. « Yoga, tu avais raison. » Murmure-t-elle. « Yoga, il fallait comprendre, pas fuir. » Le feu s'éteint, le vent s'arrête. Le monde semble retenir son souffle. Puis elle referme le carnet, le cœur apaisé. La journée s'efface lentement. Sarah quitte la maison. Le ciel se teinte d'or et de bleu pâle. Chaque pas sur la terre humide marque un adieu. Elle s'arrête au portail, regarde une dernière fois la bâtisse. « Yoga, merci pour la peur, dit-elle doucement. Yoga, grâce à elle, j'ai appris à vivre. » Le vent souffle dans les arbres, léger comme une réponse. Elle tourne le dos, s'avance vers la route, le visage tourné vers la lumière. Le monde est vaste, silencieux, accueillant. Le médaillon brisé repose dans sa main, inerte mais paisible. Elle sourit, enfin libre. Le passé reste derrière, et la vie recommence. Le matin respire lentement. Le ciel est clair, lavé de pluie. Sarah reste immobile dans le champ, les yeux tournés vers l'horizon. Tout est silencieux, ni vent, ni cri, seulement son souffle. Elle pense à ceux qu'elle a perdus, aux ombres qu'elle a affrontées. Le monde paraît plus vaste, plus lourd aussi. Ses mains tremblent un peu. Pas de peur. Elle murmure au gars. J'ai survécu. Le mot s'envole, fragile. Autour d'elle, la nature recommence à vivre. L'herbe bouge. Un rayon touche sa joue. Le calme n'est pas vide, il est plein de tout ce qui reste. Elle avance lentement vers la colline. Ses pas laissent des traces humides sur la terre. Chaque mouvement semble adieu et renaissance. Dans sa main, le médaillon brisé scintille faiblement. Arrivée au sommet, elle s'arrête. Le vent souffle, doux. Elle regarde le ciel, puis ouvre la main. Le bijou glisse, roule dans l'herbe, disparaît. Un soupir lui échappe. Yoga, c'est fini, dit-elle simplement.
Son visage se détend, les nuages s'écartent, la lumière du jour recouvre tout. Ce geste efface la peur, transforme la douleur en mémoire. Sarah sourit, libre enfin du poids invisible. Le vent apporte un son lointain comme une voix. C'est celle de Luc, douce et claire, venue de nulle part. « Yoba, la lumière t'accompagnera, Yo, murmure-t-il. Sarah ferme les yeux, écoute. » Dans son esprit, des images reviennent, la maison, le feu, le miroir. Tout se superpose, puis s'efface doucement. Elle chuchote au bébé, « Je n'ai plus peur. » Yo, un écho répond, apaisé. Le passé devient souvenir, non fardeau. Dans le ciel, un vol d'oiseaux dessine un cercle parfait. Elle comprend, la boucle est fermée. Chaque cri, chaque larme a trouvé sa place dans le silence. Le temps passe. Le village renaît lentement autour des ruines. Les enfants jouent près du ruisseau, riant sans savoir. Sarah observe de loin, invisible témoin. Elle ressent la vie continuer sans elle. Une femme s'approche, lui offre de l'eau. « Yeba, vous restez ?» Yo, demande-t-elle. Sarah répond avec un faible sourire, Yoganon. J'ai un autre endroit à retrouver. Yo, le vent emporte les mots. La femme s'éloigne. Le soleil descend, dorant les toits, la paix s'installe. Sarah comprend, la peur n'a pas disparu, mais elle ne commande plus. Le monde a changé comme elle. La nuit tombe. Sarah s'arrête près d'un vieux arbre. Le vent souffle entre les branches comme un dernier murmure. Elle pose la main sur le tronc, ferme les yeux. Son visage s'apaise. « Yogue, tout ce que la peur m'a pris, elle me l'a rendu autrement. » Yo, dit-elle doucement. Les étoiles apparaissent une à une. Le monde respire encore. Elle regarde le ciel, puis s'éloigne dans l'obscurité. Le silence reprend sa place. Une phrase résonne dans l'air, sans voix la vérité ne s'appartient jamais, et le noir devient lumière.